Ñane retã isãso hague ñagueromandu'ávo, TV Pública omoñepyrũ hembiapo. Oipytyvõvo ñande retaygua cultura imbareteve haguã, ohechukakuévo ñande reko joparaita, umi ñane retãyguápe oipy'apýva ha umi ohupytyséva, omoĩvo tenondete pe derécho ñemoañete. Pe ñane ñe'ẽnguéra rehegua derécho niko yma guivéma oñembo'yke medio de comunicación-kuérape. Upévare, ko TV Pública oñehendukáta castellano ha ñane ñe'ẽ guaraníme, osẽva ñande reko tee ruguaitégui. TV Pública heñói omboguata haguã ñande cultura, ombojoaju ha ombohape porã haguã Paraguái retãyguápe. TV Pública Paraguay. Jajotopa. Soy Isabel.